APSLC mati All Party Hills Leaders Conference. Laki youth wing tadulo, women wing tadulo, la sinilitum women wing laki 26 constituencies sitame nilitum dode sangse sinilitum seng ponbom dambom lo PS level to seng lo constituency level to seng lo LA to seng lo la penilitum central along sitame nilitum lapuson sinilitum armu cepa ong ponbom lo nilitum constituency ko ano kasing ta pini ladak hawa nilitum ladak pini hawar kehat constituency pen chenglok si nilitum pinang ana constituency ki laki kiseng pondulo jasebet ki 26 constituency pen nilitum pinang an ibeng adhan ki nilitum lapuson seng pon bomlo lasi nilitum Arlo Asong tumki nilitum ki isumar ta chilang nang ji lapen tibok tirai lapen ki kimi ki chok ji aphan longri longpat non ilitum ke Karbi Anglong East West di Mahasau ke ilitum aphan ki virlo lapen ilitum aphan Bengoliatum Bongo Senatum ilitum adet nang kitiji aphan nang achi right hip ji aphan India mepalong anta Karbi Anglong East West di Mahasau pupupe det si di fu puan si ladak tok lam chotlo lasin nilitum Arlo Asong tum sitame pinso Kachesong along nilitum sitame mithang ahem aside do sita nilitum mithang asomar kachinghon longri longpat kachinghon la so join ne nilitum la APHARMAN jai katharsar ke japon along nilitum APSLC women wing mate Arlo Asong tum ke thitame rengtame elitum Arjapthip ji lapen MP kiwang MP election kiwang hudabang ke ilitum kadokawe Arlo Asong penchinglo a constituency tindoan lapen LA tindoan PS level doan central level doan pinso Kachesong along hemprek kilong japhan MP election kiwang jahud ke angri ang don pensi Arlo Asong tum ning isipet pen ingten isipet pen nilitum labang Kachesong dun tipo alang di tum news masa butung tum anat pen stame suri-suri kacuru pilo pini labang solong nang citong dunakpo lapen nilitum pini women wing keseng labang so akomiti bang thongkera pho lapen ke office biara bang trok la ansi nilitum kadobe seng iklo la sinilitum aluhi chopha women wing in charge mate secretary Ritukram sapialang lipan stamini litum caha cophalo lapen ladak cesong rapet atum asong tin atum han stamini litum cohang iglo lapen kinon nilitum election remdet lo pusi pura nilitum duklip kle non eprang ke bang ji MP election phan pustame non pen nilitum klem bom lo lasi bangsu kicepahai de je phan nilitum non apeng cepathe bom lo lasi litum non epong MP election abang ke litum adang pensi litum thur igji apot la bang ke KHEI bang ke tek loralam lo lasi nilitum ladak hawar ke haten tami MP election along non anso se abutar ke palong je phan nilitum pini pen sitame akomiti ke seng nang cheng lo alang jerpi labe ladak